Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, amen. Zauc bammei khatni king bammei nunc guay khou Poubauhmei Jisu Khrista tuang nchu nzaenghmei naimei sw kandiu. Sei ai ruina dinclou nimei tuang latpy rui Mary, Ravguangc pui twmei tuang ram khou kumna dinclou khang e. Mary hei Ravguangc pui twna, Mary ta ti hei Ravguangc pui twna kaw bammei tuang karam hei aniu guay kathay cham kho twmei tuang e. Ai ruina thay bu thay layna nangniw khang dincloumei twmei tuang hamh mak ge. Ai ruina patowmei kasek, chamtowmei, kingtowloumei kasek, aniu guay kathay cham dou kho twmei tuang e. Kumna kahouhmei khou aniu guay phu khou, Ravguangc pui samei lat hei, latkaeng hei Nthanmei Bible khou kazauh de. Mary ta ti hei Ravguangc pui twna kawmei bam kazauh de. Kazauh mak ge. How mak ge, khat sini patow mak ge. Nthanmei Luk rui hymei gospel khou mi latkaeng tei naliangmei, Nthanmei Luk rui hymei gospel kalang 1, karian 43 bu khou kumna patow e. Elizabeth ruina Apoubauhmei pui twna kumna sa e. Ravguangc pui twmei latkaeng thu sinsw mak tuang. Hei zaeng ruina aniu guay Nthanmei Mary ta ti hei Ravguangc pui sinswmei hei tabui zaeng ruina sinsw tuang cho samei aniu guay thay cham khou. Greekmei nunc guay ruina mi Ravguangc pui twmei lat ta Theotokos na kumna kaw bam e. Mi tuang ram hei ni kumna kathay cham, kathay kei di khou. Tiki mi tei gang mak khou, Nthanmei Bible khou Ravguangc pui twmei latkaeng kazauh mak tuang thu, history khou tat han khou, history khou tat hanna, Khrista tuang kaziap nunc thei taanv kamei tang, mi tuang kaziap nunc tuang kaziap ruina, akumhmei thiak khou, tabui thiak khou, Khrista pui, apui Mary ta ti hei, akumhmei thiak khou chakhwang sw bam cho samei aniu guay mi tei zauc cham khou. Mi tei zauc khang kum 100, Khrista ringcthau dat tamei tang kum 100 khou ruina 200 phauhmei lungc khou ringcloumei Khrista tuang kaziap nunc tuang kaziap ruina adih kawna Nthanmei pui Mary ta ti hei chakhwang sw bam cho samei aniu guay thay cham khou. Mi tei kathay khang tei maansei ganv thumh kadap khou. Mi kaganv khou ringcloumei Saint Clement twna kawmei Alexandriamei pu mi khat hei kumna zauc khou. Khat da ruina, Origen twna kawmei ravchap kai Christian phuamling tuang pu swna, pu tuang pang khou akhat kazaumei, pu nunc pang khou akhat swna bammei, ringcloumei. Khatni Saint Alexander twna kawmei pu hei mi ganv thumh khou zauc khou. Kaniw ruina hyloumei lairik khou ai ruina patowmei tei ai kasek kumna nangniw khou share swlou ni e. Saint Clement of Alexandria na kamei lairik peyna hylou e. Mi lairik tei ai kum patow pamei ganv khou kamei ruina Nthanmei pui Mary ta ti hei Ravguangc pui twmei hei kumna tak mana kumna sinsw bam e. Ravguangc pui, Ravguangc pui samei hei kumna sinsw e. Origen hei ni kumna, Origen ni kumna sinsw bam de. Origen samei pu hei ni kumna kamei ni tingkum 100 khou 200 lungc khou lungcloumei pu the. Kum 100 khou 200 Khrista ringcthau dat tanmei tang ni. Kumna kamei hei katuang lairik khou hyloumei tei Apoubauhmei pui twmei tuang, Mother of my Lord twmei ni kumna sinsw bam e. Khat da ruina Mother of God, Ravguangc pui twmei hei ni kumna sinsw akhiakna chamlap lamei lat kumna kumna sinsw bam e kaniw hei. Kumtana Alexander hei ni, Saint Alexander hei ni kumna sinsw bam de. Chamlap lamei kumna sin akhiakna mi kan hei tei Ravguangc pui, Apoubauhmei pui mi kan hei kumna sinsw akhiakna chamlap lamei lat ti kumna kumna sinsw bam e. Kum 100 khou ruina 200 phau the mi tuang pary hei. Kum 200 khou ruina 300 gang dammei ganv khou Egypt tuang ravkai khou, Egyptmei tuang Christian tuang phuamling khou, phuamlingmei nunc ruina mi tuang latkaengna sinswmei hamhna kaniw ruina level kawmheina phungc kulou e. Samei thu tabui cho ti kaniw tuang ravsuai khou, kaniw tuang ravsuai khou thuan e Nthanmei pui Mary ta ti hei. Kaniw ruina thuanmei hei, thuanmei tuang ravsuai ta ai nangniw khou kumna suai ndauhlou ni e. Kumna sa e. Nang tuang huayney nkhavloumei tuang ravsuai hym khou tei aniw sam gang e, he Nthanmei Ravguangc pui twna kumna sa e. Ai sa halou da ni e. Nang tuang huayney nkhavloumei tuang ravsuai hym bangc khou tei aniw guay sam gang e, he Nthanmei Ravguangc pui twna kumna sa e. Ravguangc pui twna kumna mi tei ravsuai khou e kumna thuanc kazauh how the. Kum 200 khou ruina 300 zam pary the ai taw ra bammei. Egypt khou lungc bammei Christianmei nunc kaguay, Christian tuang phuamling kaguay ruina kumna Nthanmei pui Mary ta ti hei kumna thuanc bam e. Kakhan zauc, kahouh lak, kaziap John ruina ai kahu nungc tuang video khou salou kummei tei, John ruina kakam si sina kumna apui Mary ta kathanmei Eve twna hyloumei tei, Tabui zaeng ruina cho kakamna swlou bammei tei kaganv khou thu nthanpui Mary hei ringc bam ti khou ruina, phuangna hylou nuh ti mak khou ruina kumna kakam si sina hyloumei tuang e. Mi hei Saint John Henry Newman na salou e. Kumdana tau kum 100 khou ruina 300 phauhmei rungc khou kumna Khristianmei nunc guay hei nthanmeipui Mary ta Ravguangc pui twna thuanc bammei samei aniu guay tau king tau the. Tiki kum 300 luai datmei ganv khou, 300 khou ruina 400 gangmei ganv khou thu problem akhat nai the. Mi hei kum bo tiki, theologian akhat kazanc Nestorius kawmeipu ruina kamei hei nuh mu tuang, nthanmeipui Mary ta ti hei Ravguangc pui twna kaw ni mak tuang kamei hei. Kamei hei ziat thau the, lat agi thau the. Katuang agimei lat agi hei hei e. Khrista maansei swna puanhmei, maansei tuang kagun chianmei Khrista, katuang kheiliak kan hei nai Khrista hei maansei tuang kheiliak, Ravguangc tuang kheiliak, maansei tuang kheiliak chianmei Khrista tana de phungcna puanloumei hei the kamei ruina agimei hei. Nthanmeipui Mary ruina Khrista maansei kheiliak chianmei tana, phungmei tana na puanlou e hei de. Ravguangc tuang kheiliak kazauhmei kamei puan patmei ganv khou tei Ravguangc tuang kheiliak tei thu puanloumei, kamei tuang khou tei kumna dingna agi khwan e. Hei zaeng ruina Theotokos na samei Ravguangc pui twna Greek lat khou Theotokos sa bammei tei ai nunc hi mak ge twna Nestorius ruina kumna agi thau the. Kumhmei ganv khou tei kamei ruina sa khwan e, Nestorius ruina sa khwan e, ai Theotokos samei theng thu Christokos sa ni de twna. Christokos samei tuang karammei tabui cho, Khrista pui twmei tuang e. Khrista pui samei sinsw de, Ravguangc pui chang sinsw nimei kalam thu Ravguangc pui sinswmei ganv khou Ravguangc khang suang sini nai hei ti kumna chakhwang sw thau pung e twna kamei hei kumna agi thaumei tuang e. Kumhmei ganv khou tei kamei hei kumna Jisu Khrista hei mbaanv khou puanloumei ganv khou Ravguangc tuang kheiliak hei mak e, maansei tuang kheiliak na de samei khou tei kaniw guay hei ziatna agina kumna lat hei lungning hei bak pat how the kaniw hei. Kum bammei ding khou tei Pope Celestine kawmei Pope ruina hu khou pat dingna kamei hei dingtanna Mary ta ti hei Ravguangc pui kaw nina de, tabui zaeng khou kaw lak ni cho twna kamei pat dingtanna dingtan kamei hei mi tei ding lana, Nestorius khang suang sini phauh hianmei, kaw hianmei, thay hianmei theologian akhat ta kamei hei chamchu kan e. Mi theologian zan tini taw thu Catholic Church ruina nthanmei saint swna chakhwang sw bam e, Saint Cyril twna sa e, Alexandria mei meipu kan e. Saint Cyril twna kawmeipu kana kamei sa e, pui akhat ruina na akhat ta puanhmei ganv khou kakheiliak ta puan mak ge, kakheiliak ta puan mak ge tiki mi na maansei mi kak ta puan e, na ta tei puan e. Hei zaeng ruina kheiliak ta puan ti makpui zaeng ruina, mi na mpouh Poubauhmei, nthanmeipui Mary ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta puan patmei ganv khou hei kamei hei kagun kan hei, Khrista hei kagun kan hei kazauh e. Khat ruina Ravguangc tuang gun, khat ruina maansei tuang gun kazauh e. Kumna kagun ta puan mak, maansei ta de puanmei, kagun ta puan mak ge. Hei zaeng ruina Khrista maansei tuang kapui e twna Mary ta samei ganv khou Ravguangc Khrista Ravguangc tuang kapui kan e. Hei zaeng ruina Ravguangc pui twna samei hei chum de twna kumna ding kan e. Kumhmei ganv khou tei, kumhmei ganv khou tei lungning hei kumna bakna kaniw guay hei confuse tana khou hei lungning cham ngam mana, ganglam ngam mana bammei ganv khou tei Pope Celestine ruina, Ephesus kawmei bam khou apui Mary ruina kaziap John ruina lungcham kamei tuang bam, Ephesus kawmei bam khou bishop phay hei bu ta kaw lana kumna mi tuang lam chambui lana akumhmei ta gyan ti ta nuh puni cho twna Nestorius mei nunc guay ta ti akumhmei ta gyan ti ta nuh puni cho twna kawna kaniw guay latdim kan e. Mi ta ti Council of Ephesus na English latkaeng khou kumna sinsw bam e. Kum 431 bu khou e mi tei. Kumna mi kum 431 bu khou council gangmei bishop phay hei bu re Pope Celestine ruina mi tuang bampi la rana mi tuang dimmei ganv khou tei, latdimmei ganv khou tei theological rule kan hei sinsw kan e. Matakmei tuang e, kingchani kinglou bammei. Theological rule akhat ruina tabui sa bo tiki communication of idioms sa e. Mi communication of idioms samei hei nungaimei tuang the. Khrista hei kakheiliak kan hei chian e, Ravguangc tuang kheiliak khatni maansei tuang kheiliak. Khrista ta Ravguangc tuang kheiliak khou thuanmei ganv khou Khrista kahak ta thuanmei tuang de na sa e. Khrista tuang maansei kheiliak ta aniu guayna sa thuanna sa karuh kumei ganv khou Khrista kahak ta sa karuh ku tuang e twna. Kumna mi communication of idioms samei tuang rule ruina theological rule hei kumna sa e. Mi rule ta sinsw lana Pope Celestine khatni bishop phay hei ruina Khrista Ravguangc kamei ta ti hei thuanna aniu guay Mary kata puanmeipui Mary ta ti hei Ravguangc pui twna kawmei hei chumhmei e, nzihmei e, kawbiumei tuang zanc e twna mi conclusion hei kumna kaina mi latdanv ta kai katuang e. Kumhmei ganv khou rule khatmei ta rule khat the, reymei the. Rule kan hei damei ruina Exegesis na kaw. Exegesis na samei hei Greekmei tuang lat, exegeomai samei lat khou rui patmei tuang e. Exegeomai samei hei tabui cho tiki, lam khat khou rui na zay patmei, lam khat khou rui na kaw patmei na samei tuang e. Pin patmei, lap patmei samei tuang e. Exegeomai twna samei hei lap patmei twmei tuang e. Hei zaeng rui na, mi tuang exegesis tuang rule rui na samei hei tabui cho tiki, kaganv khou Bumaengh Nthanmei rui na katiulouna hyloumei, evangelist nunc na hyloumei tuang latkaeng chang samei thu Greekmei tuang latkaeng, Saint Luke, Nthanmei Luke hei katuang gaychamv hymei ganv khou, Greek lat khou hylou e. Kummei ta thu exegesis tuang rule theilayna mi tuang Greek latkaeng rui na sa nimei tuang kabah hei tabui cho samei phumei tei mi tei exegesis na sa e. Mi tuang rule tei sinswlouna bishop phay nheimei khatni Pope Celestine rui na katan bampi phungc lana bishop phay nheimei kumna neina kan e. Neinamei ganv khou tei Nthanmei Gospel Luke rui na hyloumei Nthanmei Gospel kalang 1 la karian 43 bu khou tei Elizabeth rui na riu kamei tei Apoubauhmeipui twna samei tei, Apoubauhmeipui samei tuang latkaeng tei khou tei neina kan e. Greekmei tuang latkaeng khou Theos na samei, Theos sam thu Ravguangc sa tuang e. Tiki mi latkaeng tei sinsw mana Kurios mei latkaeng sinsw e. Kurios samei rui na akaipouc ta tuang e. Kalingna sa kang kang khou than thiakna kumna direct han patmei ganv khou, direct han pat re tei thu mi latkaeng Kurios samei hei akaipouc ta tuang e. Kumna mi latkaeng hei akumhmei ram sinsw sw kaganv tuang Jewsmei nunc guay rui na Kurios na samei ganv khou hei kaniw guay rui na ningtowmei, kaniw guay rui na thuanc bammei akumhmei Ravguangc ta cho tiki Israel tuang Ravguangc ta kumna thuanc bam e. Mbaanv khatni kandih damcloumei Ravguangc ta, Ravguangc Theos na sa khang hei biu mak ge, kaw biu mak ge, Yahweh twna sa khang kaw biu mak ge twna mi hei Kurios na kaw khwan e, Kurios kaipouc twna kaw khwan e. Na Yahweh tw bammei sini kumna YHWH na lou bam e. Hebrewmei lat khou samei thu mi ta Tetragrammaton sa e. Kaw pat khang Ravguangc zanc hei thanlangna maansei khwan ruina kaw pat khang sini biu mak ge twbi zaeng ruina Ravguangc twmei zanc hei kaniw kaw mana kaipouc twmei mi tuang lat hei Kurios samei lat hei kumna sinsw kamei tuang e. Hei zaeng ruina Elizabeth ruina Nthanmei Mary ta thi hei Apoubauhmeipui adaeng khou guang bam pumei hei ai akumhpui tuang cho twna sa kamei tuang karam tei Apoubauhmeipui twna samei tei Ravguangc pui twmei tuang kabah ti e samei tei ni Ravguangc pui twmei tuang di de samei tei kumna mi tuang exegesis tuang rule khou ruina kumna conclusion hei kumna latzan hei kumna kai da kamei tuang e. Kumna Elizabeth ruina riu bammei Apoubauhmeipui tw bammei tei Ravguangc pui twmei tuang kabah tei le cham e, cham de samei tei kumna Pope Celestine ruina kumna conclusion hei kumna kailou da the. Kummei ganv khou tei mi tuang council tei luaina, Council of Ephesus hei kum 481 bu khou tei luai ngana pat rapmei ganv khou Christianmei ravchaptatmei nunc hei, phuamling, Christian phuamling khou bammei nunc maansei nunc guay ruina khwan lana kumna khwan tarina khwan lana bammei tei kummei latzan kai ni cho twna khwanna bammei tei bishop phay nheimei pat rapmei ganv khou kaniw guay dolai phungc lana kumna bishop nunc guay ta kakhengna Ravguangc ta thuanna neihla e twna sa e. Tabui zaeng ruina cho mi hei phangbiumei tuang kazanc pui Mary, Nthanmeipui Mary na phangbiumei tuang kazanc Ravguangc pui samei tei mi ta phang ka the twna neihlana Ravguangc ta thuanc kamei tuang e. Asei hei ni aniu guay ruina Ravguangc pui, Nthanmei Mary ta ti hei Ravguangc pui twna aniu guay ruina thuanmei ganv khou mi tuang neihlamei khou tei kadam laa chammei tuang e. Hei zaeng ruina aniu guay lungning han makna, lungning khou doubt khat sini makna, lwm makmei kaguay tei timha lana, lwmmei ruina Nthanmeipui Mary ta ti hei Ravguangc pui twna aniu guay thuanmei ganv khou kamei katuang ravsuai, katuang ravsuai ruina Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei kathumh rui khatna swmei Ravguangc khou kumna zaylou e. Kamei hei Ravguangc pui sa e twna Kapu Ravguangc tuang kapui e sa tuang hamh mak ge. Kapu Ravguangc khou ruina patmei Kanac Mpouh Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc tuang pui e twna samei tuang e. Kumna kamei hei Pu Ravguangc tuang kanac lupui e, Kanac Poubauhmei Jisu Khrista tuang kapui e, khatni Bumaengh Nthanmei tuang kakhampui e. Hei zaeng ruina Nthanmei Mary khou, Nthanmei Mary Ravguangc pui kakhou hei huayney khalou khang aniu ruina gangmei ganv khou Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei kathumh rui khatna swmei Ravguangc khou kamei ruina suai mana kumna zaylou e samei tei na ning aniu guay kumna mi hei, mi tuang gaychamv khou kumna phang e. Hei zaeng ruina aniu guay tingkum kathan patmei ganv khou, rey riangmei tingmik khou, Nthanmeipui Ravguangc pui ta chakhwang swmei tingmik twna raengh patlou bammei hei aniu khang neihla dai khang karam akhat tiibulou e, khatni neihla zaeng gayna tingkum Apui Mary ta ti hei thuanna Ravguangc pui ta ti hei thuanna, sa karuh kuna bam khang karam akhat mi hei aniu panty khang aniu lungning khou tiiloumei tuang e. Hei zaeng ruina aniu guay thak mana, tak mana Ravguangc ta thuan bam khou, Pui Mary ta huayney khalou diu khang, tak mana kumna rosary hei tak mana kumna sa bam khou twmei, kumna kariatlou nimei tuang the. Kumna latkaeng ruina aniu lungning tithau ngam makmei hei, khwan gaymei ruina tithau, lungning tithaulou e twmei kumna Saint Augustine ruina saloumei nai, Qui bene cantat bis orat twna sa e. Qui bene cantat bis orat samei, lu khwan gaymei hei ravsuai kan hei lak kumhmei tuang e twna sa e. Hei zaeng ruina aniu guay lu khwan gaymei tei kumna kingchamlou da khou, Apui Mary ta thuanmei tuang lu khwan gaymei tw ruina, ai dinc kei kummei tuang latsa kaguayna tw ruina nangniw lungc tithaulou mak sini, mi tuang lu khwan gaymei ruina nangniw lungc tithaulouna, Apui Mary hei Ravguangc pui e samei tei lwmmei nangniw khou puak bammei naimei sw kan diu. Ravguangc ruina daina suaihiam tiiloumei sw kan diu. Thuanc ku the.